Fáilte go Cruthaigh, pudcréile a bhreaníonn na ceann ródathe atá cruthú tugraí agus gnólachtaí ullmhíneacha as Gaeilge. Is mise dahí de butler, chlár bhanistóir Gaeilge 35, chlár nuálaíocht teanga údrás áitiúil bhaile lia. Támadigh tús réin nuad an Gaeilge, réin na cruthóirí, fálamómas na céile agus cruthómas le céile, taucaí leis an aige mar críomhaointe de. Inniu, tá Ciarán ó Feinneadha, comhbhunaitheoir Na Gaeil Óga, club CLG lán-Ghaeilge atá lán le beocht agus bathe ceantar Leamhcán in iarraidh bhaile lia. Fáilte seach Ciarán. Gur mágad. So is dócha tos nó ban as beidir má tá an just beagán ancient doing food féin a dus chama. Well, rugach agus tógach mé am lá lia. Bert ism thoirí grabhanna héime cos an Gaeilge, casúir a chéil iad trí chun na Gaeilge, creibblin bolfan. Ní raibh leirt na Gaeilge ag mo bháthir ach bhí Gaeilge bhaigh maithir, so Gaeilge fada leir maithir a gáí lam. So go bunús agus Gaeilge an teanga tailig bhí a gcuin ó thaobh mar grúpa de go háir linn ar nathair agus bhí mo bháthir bucht anna aonach ar fad lei sin. So bhí cúigear dethracha agus trífuair amhána gom agus go dtíon lá tá Míníonn is Gaeilge lear an mí chéile. Anna bha. Agus an sin talán rudí spéisiúil, spreagúil, síimsiúil, déanta go inimachta héal agus dócha tá an teochaniu le díú Na Gaeil Óga, so bhile just beagán cóhéach dómh siúd nar chúlra faoin Na Gaeil Óga, cad é Na Gaeil Óga beidir. Yeah, well, an chúlra an gur dimmeríos le club dar bhain clán choláistúire scoláirí agus éir scoláirí choláistúire agus tháinig deire leis an club sin in éide nó canné agus bud club clán choláistúire agriíocht trí bhean na Gaeilge cuileáirt an rinnemer is trí Gaeilge rinnemer ar an barc mar hanga pobail I measc an trúgain agus an rud faoi ná léid duine ar bhainm Ciarán agus ar an láháin bhí tráchtas a siúlaige le DCU fiúntar agus bhí sé I mo chorfaí aglah maidir le clán choláistúir agus deir an aglah dúirt sé meascú mecha le héadaí an déantas lá an Míníonn. Now, chuirtaí go leor aglah ar an méige nám le haid tráchtas mar sin agus bhí ceist nó freigar réomh thocrathe gom agus nunad úranta cap mé go leir ama caint le daoine agus sa plé rudí is duine miúntáid a féinar rudí, so an rud a thocraigh mé dá gurfií ceistir me le héadí go bhfuilín go me crinú a gcuin chun fechant na féidireachtaí agus den bheith se anhiléir cinsa éile a bhí an. So bhulas dát crinú haing le chéile agus rinne sin i glob chunra agus tháinig grúpa chuin le chéile agus is as an crinú sin gur buíoch Na Gaeil Óga. Anna bha agus bhí me héin ag an crinú átha sin agus tamatrééis dú nach chur chéile ó hin. Aber clán choláistúir for a second. An brise crí a bhí ann nuair a hepar. Yeah, de ba a caiimirar fá reint flénta sular hepar bhí sé sular go sin a thlách. Tháinig ahrú anna bhór bhíoh páistí a freistal ar choláistúire ó chuile áitim lá lí agus dahraigh saoil agus buíoh Gaeil scoil maile mna agus buíoh Gaeil scoil nó an drama agus fethe áit eile mar himpeall na Cardaigh. Agus de bhar son ní raibh an éirí céine páistí a taiislán na ceantracha agsúla isteach go leir na Cardaigh. Agus an tarnar rud ná leis na daoine a bhí freistal ar an scoil ní raibh an bhéim céine ar an Gaeilge agus a bhí ribhí sin agus tháinig ahrú ar an saoil chumá. Bhí nuair bhíos óg credan ná credé nuair bhíos ar an monscoil haing sisteach ar scoil lomhéin nuair le mar rathracha. So héoch míad na dágach míad an baile agus ní rud eisceachtúla bhíonn seo hiúlach míad síoscailín stadbus agus míad óg agus héimi sisteach go leir na Cardaigh agus siúlach míad sús seáí chunal gachlá ar maidin agus tránána chun dul ar scoil. Agus ní éitingrá í cinnta céníos ach deing seach nóach. Na caiid is míanamh bhí mar rathir sin a beidir héideach na dóigh ag am sin, so ar a leid bhí cáúidir rathracha gom. Agus cumnalum
é sin dhéanamh lomhéin uanta agus le mar hapla damradaí go raibh rud éige arsúlaigh na ddrathracha nó éonar bheith fácan lomhéin agus níor a bhéin rud as an gnách é sin agus bhín saolumlán difriúil bhí stúrathirí bosán cumála tamánaí agus reintin na stúrathirí a bhí dul óbhailíonn teampel an átracáníorm bhí Gaeilge acup agus cumála sin idir fad thuirdís airad. So cuináid súlamach chuna chin tú grammar suimhnach na ravéine chu asúing agus scoile hartile nuair a bhímar ar an mos so saolumlán difriúla bhí. As aber so bhain clownchláiste bhar arcaid an amachchas bhí sé dul ar fe tréimh sé 30 bliain. Sinné bhí mar an 30 bliain agus ba club sinseomíidir fear 9 bliain a bhúlamar chréimh idir bhanach an cúndéis sa fel bhí gá níor mór an na maint an dúirdach mar a hála sé. Agus so an rud a Harlow haimh na páistí óga den ní raibh tiismathirí sásta ligann dá páistí dul a taiiste le hiile lo hain. So bhí ar an tiismathir taiiste lo agus bhí sé dachar tiismathirí áil an taiiste sin. Agus inistóm luigh tún sin so bhí ag cécrinú beag an íon saoil agus an áil ar cór an air cór as kind of dorad ná just gar tríd tá se tála. Conas gur Robertú an cinál meón sin cos go minic fecam daoine ar córdom an tro blion níos daoine bhíonn siad fós ar córdom nua glórcás ní ab hrua nach. Stocha gur bhain sé le Ryanrudí hí an tá daraglum gur raibh scatadaoine gur tháinig mé fina Johnchar ó haimh na Gaeilge de luigh me hena féin ó haimh cumú glas Gaeilge le héadí agus donna chun éil agus míála gargan agus ó haimh bin an 16 bhí a donnacha agus ó haimh na Gaeilge de hí tháinig mé fiúna chur Tomás a Thucha agus páirigh go snodí timppel an lár na seachtaí agus is daoine sin go raibh rinne gníomh agus nar catha lán ama ag machnamh céir ceap daoine nó cadíd na pitfalls a bhí an a choúgus a hiic siad go raibh éileh dá le héad ag screibh sé tábhacht ó haimh na Gaeilge de rinne sé agus den mi semach an bhfuil sé bhfuil féidireachtaí búna don gníomh. Agus an tarnar a stocha chaf mé an éidir seachtó cethir go dtíon éidir gotó chuig héimhlín déag do héil ag freistal ar crunethe agus busáis brise crídom a méid crunethe go nacha mé acu is cuhann an blian amháin. Deirteach gur mise bhlanún agus ní mé a bhla ach is cuhann an dean na seachtaí gur mulachrún ag ardéis chunar na Gaeilge go gurfií na rún le dlachachló an bhblionn rihré a bhaim agus a chan an smaoinmhlum agus bhí an rud céine beagáín i gceist le bheith freistal ar crunethe a bheith caint timppel ar rudí agus gan gníomhaí dhéanamh agus just in our éire timppel néidir go chuig stop méid dul é crunethe mar nós agus is eisceach amach an níos an cruinú ag dé. Simú agus conas gur féidir so an meón sin de a luigh tú ag bhfuil tosnig agus fá amach. Den duine tá si a muhinn sin ag éisteacht agus tá beag an íon drogal beidir tá siad ag íorí kind of únéireacht a thógant ar todhchaí na Gaeilge but tá siad kind of well an mis an féidir lom le cén cóir le bheith go duine den cinál sin. Well a bhímar doháin tá siú bhhad ní stacar é dhéanamh nniu ná mar bhí sin ar bhíos óg mar tá an galar seo go núsá na míidir fad agus bhuina míad las ná na man ho sílte na man ho sílte is nuair a héintú os cóir an phobal tá tú a dágáil hain sarach go féile le daoine thu a bhla agus gur féile le thu bhaslú agus rihann sé le náú an duine nach malá bheits rucht go bhfuil daoine a tart fuairt nó so is cum céin gníomhaí inan tú an céadú a chaithe tú is cumnalum bheith caint le iarmhainisteoir idir chum dé pelle agus bhíoh sé chuníorrán ar a thosaigh sé le furin an chéadú a rihan leis ná gur fua le chuignú defin géad den na daoine sa seomra é hena féin de bhar go lisaco go bhfuil siad chun íslú céime a thortáibh ó hé príireachtaí nó tusaíochtaí de ar an bhirn de sean simú sin mar a bhéon agus so mar géin le haon gníomhaí inan tú so tugann sé beagáín beag
láidir persons in fiú bheith chuir Gael nachhfuil an downside ach in na chuine sin an taobh den rud ná is tá banan tú tá féin tanmh stócha ionach le baint as bheith gníomhach in éonrod sa látá nniuan itá plé le corcan cin pobail agus anóid ruidir bhí bhfuin leis an Gaeilge is corcan cin an phobail le táid. So éinetá smíonahar sin an chéadú beádáibh smíonahar tá an taobh beagdúilteach de ach an taobh dearfach ná buine tú tanmhas an tarnarach ná ní féidir bhaint amach le tain ní credum ghfuil aon duine dain a bhfuin éonrad amach as a stúm hain beidir ghfuil leis seachtaíad ní holda méid de gná bíon a leid duine bháin eile go minic duine atá mar contrarach a héad a farsan do tainde nó duine tá sásta bheith mar bhaintóir cúl nó thugann takeíocht de cinál éigen marálta dit mar in nuair atá tú géad éige nu a bhaint amach pointí áirithe bé leitheanta iontacha agus bé leitheanta dúlánacha agus tá de cháirde uait ar na leitheanta dúlánacha nó anas nachrachaí tú i mú ón nuair atá gceist. Agus inistóm so na dúláin, right? Because tagan dúláin. Éonúir tá tú géir éonúir spéisiúil dhéanamh chuí dúláin. Cad bhíonn tú sa rála féin ar thugann na dúláin? Chuna siidir réiteach sin é tá go Peter nuair de réimar haim iníis go mí mar brenn séir a God ach fós ní má thosaim a plé le rudaigh a bhaintach tá mé céad fin géad cinnte gur féidir é bhaintach ní bhíon doubt me intan gur féidir é dhéanamh níl aonrad nach credum well ní háirning fiú éigen muna go raibh an credit sin anm. As a réit mar sin a gcónaí? Yeah, so ó 6 bliain díos just tá seo an dála. An céad ag gáid is cuimhnam go an chéad ag gáid a Labhraíomar néidir seachta cethir ní raibh tíireach 6 ag gnám agus bhís buile fin gine rin an rialtas deir a chuir le Gaeilge ag an startchóras nuair spínim séir tá sin do chreite fáim dachar uanta hiiscint gur mé 6 ag gnám agus mar derm ní raibh ach díreach 6 agus ríist leras le roiint cardlam bhí ar aon intanm agus formar daoine chun mantóireach daana bhring luí mé hena féin daoine go sulú a bar na garan as Gaeilge bhí Tomás a thuca agus páirtí go snorí go luí mé hena féin a thug chuidirhaintach dói agus an ruidir inamar ná Labhraíomar mórthúil drastal timp 1000 duine agus breis ar an mórthúil de bé mórthúil bhó ó héamh na Gaeilge de ar fad na blianta fad a massam go dtí an drám dara gur bé an ceann bhó go dtí an drám dara agus a cinnte mórthúil súntas a go bhí an agus ach níor a bhéin agus formar lampáid bliachta féinrod agus níor a bhéin dam in san choú agus thocréas ar sin ach bhí an tám mar a dearm ní mé duineh mar is fiú dhéanamh den tionchar bhí daoine eile orm agus an mantóiret agus an spreag for mé chluúcháide agus a ghaoine eile sa bhí sé sin an. Agus so filig Na Gaeil Óga for a second agus a tosnú amach raibh mór an achfaní timpeall an club ag an ann nó an cinnín passion agus can-do attitude a bhí ann. Is passion cinnte hilig me héindul mar bhainisteoir bhí is tréis bheith mar bhainisteoir hena féin ar áne roiint wablianta ach ní banne céadrod ná ní hiigem fós pellan léonún ar a bhís gimmert fuirtran déráils kicáiltún déráil go fad agus a bhétá bin sé filas a dro sin tá sé filas a dro sin buchas a dí agus so ní duine mé a hiig tacticí in léonún agus níor a bhéon dul múr an fao sin ach i ggnám céin a hiig méid go bhéiting ag an levéil ag go raibh Na Gaeil Óga agus an levéil go bhéitim is a bhaint amach go bhéiting dul fad áirithe agus bhí meáasta an fad sin a dhéanamh damar a go raibh mé ná imróirí agus daoine eile a thuirt airboard agus tháinig duine Marcus ó Leamhcán mar réálaí ag gnám bhí sé buinte le Tomás dábhéis agus tháinig sé gimmertling agus mar réálaí agus tuigeann Marcus pellan léonniu so faoi sé mórtam lígantá well
dul agus a ruthaine inmh an barc agus na rudí casta seo a bhí bhain le lún nua. So, agus dairlín idir a héin agus Marcus mar for an comhbhunaitheoir de dairlín dultan cin mórí inmh fá roiint flianta leis an bhur an pelle. Agus mar deir mé gnéim céine bhí na Hamána ag forbert agus sin thosaíomar. Sorry, we dul siar gin tús tá sé tábhaach, thug daoine eile anna hacaíocht doing, like lúm mar hampla beirt atá play le gur tréáil sport agus aclíochta iad anlo ó Caroline agus Carbre tá Carbre ina tréálaí inis ag for an pelle chuire tréistá bheile for an amáíochta limní ar bheit roiinfléint agus tibredáir an rihi sin agus meas an go raibh sé mar tréálaí aclíochta ag le haid fórna bhuaig ceanú chuig le Cadéireach Arsenal bhí se le gceannas Thosaigh sé le Na Gaeil Óga. Sinné. So fair play do tháinig sé amach bhirt dethar an le agus Carbre agus thugad sesiún garamúil ceart tréála doing, beidir an tríúnú cearú ceann agus ríist heistil siad tamil fada níomh cónaíorm lá lí gnám agus heislíar daon toras chunaí sin íanamh agus rudí mar sin tugann sé spreag. Is cuihanlóm an sesiún tréála sin dresil mé air. Idir an cuihan le carthála sé? It's a Garda Club, yeah. Who's stair a tapta arna? It's the function room. It's in St. Garda Club, yeah. A bhí an grammar a gcónaí Míníonn siar sin. As aber, so tá fás as cuimse tag ar Na Gaeil Óga ó hain agus is ócha mar luí tú níos luúthe thosaigh an clóbás agus bhí sé díire kind of daoine fásta amháin agus an isis tá sé díirethe kind of is tócha an saoil umláin de clób agus tána céad apáistí ó Leamhcán agus is tócha sin counter in a raibh 23 bliain de farbert obair farberthe déanta gutsa idir bhunú Gaelscoil agus bhunú Gaelchláistí agus gachrad. An raibh sin a gcónaí síl ar cúil déantain ar a thusnaí mar amach. Well, on am gur tosaíoch a play fórna fa dhéis ceap mé gur rud leichúla bhí an. Tá ceart go fís mar chahirir le bunhéir Gaelscoil na páirigh go sin 9 agus an sin ar a buíoch choláiste chuislifa sna nóchadaí agus ríist Gaelscoil escaléide vís mar chahirir ar na coistí chuní a bhunú agus tá mé ionach broadú as an bhorbert atá dinta egin trí scoil sa cheantar. So nuair a bhíomar gafail cathad arachach Na Gaeil Óga le struchtúr fíos, well, ceapas go raibh an rointrúdaí a bhí ar son I Leamhcán ceann ar nó go raibh trí Gaelscoil agus Gaelchláiste. An tarnar ná go raibh pobail ulmhór insantúigh agus ag an am sin níor a bhah club amháin ag freastal ar an bobail ulmhór sin. Tá Leamhcán comór le roint cúndathe in éireann agus is cinnte gur macha is doing Na Gaeil Óga gur raibh oscailt ulmhór an sin agus cumála sin bhí go leor daoine gur cineiríad as an dúigh generarálte chomá agus ar nóí tá an méid cineirí atá going instant counter tréis méidú as cuimse ar fad a thosaíomh mar a play leis an fórna faois tuis go bhfuil tiismothirí na báistí sin gníomhaach líon agus go leor go siúd gur gailgeoirí iad nó go Gaeilge bhacha agus a dairí gafa leis an goiste daoine sulla Nicol Óman itá mar chiistóir a goin fi láthair agus neart eile itá tréis Jerry tá tréis teacht ón geantar tá lán daoine tréis teach an cin. As ceann rudí is simúla faoi lán den na daoine sin atá tréis teach an cin, ní raibh gaig acu a céad lá siúr seach an doras. Tá roiint áir tá measc well tá trí cinál duine gain. Tá daoine atá gur tógadh go bailile le Gaeilge nó as an Gaeltachtaíd agus ar nóí
dean le an thabharfadh leis an daoine sin mar cintíonn siad severs na teanga agus cuilthart eile. Sin tá dígus orí teanga na daoil Gaeilge nu atá fáil Gaeilge agus gur mo bhhaló go mbeadh Gaeilge níos fearracha agus beidir go bhfuil siad san níos dílte den teangan ó láithí chéile sa go is go bhfuil cinenne breise dintacha an Gaeilge eolalam agus í úsáid beidir Somalia na lán nu díireach mar nós agus Gaeilge nach bhfuil cumá sin acu. Agus an tan tríú cinál duine go Gaeilge de bheagánú nó nach bhfuil lífa sa teanga. Agus nó tá daoine a lán daoine a gin nach bhfuil Gaeilge ar bithá. Tá mé caiint fi trí achma ó héh leirt na Gaeilge de. Feicte chumsa gur drám iad an chéad drám in intar fallí orthu go minic, agus ní hé go nine mídnas na Gaeil Óga, idir jaú, idir drámháinún drám eile agus ní chuir mit níos mó béim ramháin ún drám eile ach feicte chumsa go an tábhacht leis na daoine atógáil do Gaeilge sa Gaeilge agus leis mudá mar nach gurtar a gáin seirbhís a fádáibh agus an tarnarút ná gur drámíd líon isteach an ná dúrtha leis an cuin capatá a gcuin ná dír níl míad na plé le ach cluichí agrú agus a chortan céin ar an barcimrathe. So is na daoine tagan ó Hailí Gaeilge nó ón Gaeltacht is féidir sníos nach go héascilling agus ar nói Germar a bhormarín siad taobh stíigh an club las mudan farcimrathe tá rudí eile an tábhaach maidir le forbert an club, maidir le bhainisteocht fáin eile, maidir le úsáid na Gaeilge i measc an phobal go gcuiteine clubhacha a thógáil, páircí imimethe orbert tá neart rudí eile gur bhfuil gáó ach dúireach mar an chéad céim chun teacht agus immertling sníonn sé stachlinn na saoil siúd go nádúra. Anna agus aber as an le léon an tréimh se farbartha sin ar fad cad é an ammas dúchlánaí a bhí ann dit? An rud a bhíonn tú a gáin í búrtha faoine go mé scoilt mar hampla. So nuair a hála sé go raibh daoine agus bé daoine a gáinní mí háasta is chun a Spanish dú dhéanamh sin chuna chin tú nach daoine sé dochar fatréise. Ach ní a bhéin mí háisteach ar aine tá go leir club ní nua buíoch a héhann cumú Glas Gaeilge go raibh feibanní anna bhunúsa go tuisc go raibh persanachtaí a titim machnú le héadí agus sílam gur féidir mar a go macánta ag leibhéil an chuiste mar hampla an club. Ní hílam go raibh gur hála sé ag pointar be go raibh rac ag leibhéil an club. Tá míid cúiblin a dégar an saoilean is gus tá mé sa cinnte nárthit éineach leibhéil an mór chuiste sa club nach raibh rac ná raibh beidir gur daoine mí háasta ag ammantí ach cinnte ní raibh sa scoilt ná aithnas agus ceapan gúilte sin gohéintach. Ar nói duimiigh imróirí bé dúchláán a gcónaí a gainas club níos lúmhaidne ná cluban eile sa cheantar nó clubháin a háirthe agus sún na clubaní mór im látlí go minic na fáinne as clubaní tá níos lú timppla. Me hén go pásanta mar hisismathir agus mar ceanna hisismathir ní hiige mé a churbe. Just ní hiigem conas go ceapach aon duine go bhfuil sé níos sláán túla a báistí go méidir sé gimmert club olmhór. Ceapan saolín tiismathirí go minic gur beidir chudamara gur é mín crígal or tiismathirí go mé a báistí go mar siad trí na páistí agus feici siad i gimmert ag leibhéil an cúndé agus credan siad gur é an bailachas fearr sin a bhainteach ó héh dolisteach í mór club agus go mé seans níos fearr. Agus seans go bhfuil sé sin fearr i mthúm tá ramfartíocht a bhhad níos táchtaí a bhhad níos táchtaí cumála sin credum gúil sé tábhaach á héh na Gaeilge de. Ní bheith éon bhainte gom leis an Gaeil Óga ach bháin gur club Gaeilge tá ann sin an rud spreag an mise sa bhreis an tríúra ná credum gúil mearrláinte anna hábhaach ar fad agus gur rud aintach é sin ag leibhéil nimmerrá beagach ag leibhéil pásanta má tá a bhéid
idir gníomhaíocht atá idir na daoine fásta agus na páistí, na cineirí, na pelladáirí agus na hamánaithe atá fásta agus na daoine óga. Ceapan go spreagann si sin ramfartaí a glún agus gúil sé ionach tábhachta go thaobh mearláinte de. Agus tá rudí eile go gur muid na béimar mar mionnclub, mar bhionlach, chur mar rud gúil mé anna bhródúlas ná gur mar anna bhródúlas bród a gánaí, agus tá rudí mar sin beidir nach bhfuil mór nach bhfuil clubbaní atá níos mógus, níos tradiisiúnta, níos fuide bunathe co-oscailte sin fua ach bhí mórna ná a gcónaí daithní bróda úsáid de ling tréise bród agus le héirí agus ceapan a rís gur rud an tábhacht é sin nachníonn bhí imimeú ar aon drám gur go mé duine a rugach i dtír eile ach gur de bhar a cuinsí pásanta nó a cuinsí pásanta gúil siad lon hinnéir inis ceapan go bhfuil dúgus ulmhóróing mar airnig, mar Gaeil, mar cuidan cumanú Glas Gaeil, fáilte chu rompasúd san club agus i cinnú go mé deisian í fellam a Gaeilge acob siúd chum má chéanas atá ag daoine a rugach agus atócha in airan. So agus tá muidna i géirí tá na hulbhíon atá goin ulmhór, tá na dúthláin atá goin ulmhór ach tá gaiirling déag níag na míonta sin a bhainteach. Anna bha. Inis dom faoi de féin córa madidir leis an stuff seo ar fad. So cad a bhíonn tú rála féin? Gúil mé roitheam. Sinna go bunúsach, tá mé nuair a bhíos chuige an fágra mé an fáid gafa leis na Gaeil Óga ná bhí mé gníomhach go leor coistí agus le héirí. Nuair a bhíos óg mé Míníonn nuair a bhí mé níos áige ar ná. Nuair a bhíos mí éige agus lu a fehadí rinne mé Míníonn go seasaing siar ó rúise na Gaeilge ag pointáir a nach fanning timpeall róada mar bmhóigh mé go raibh ní chuilechana ach go raibh 19 chórám a bhí timpeall róada. Agus ní líam for barna muna bhfuil an barna ann. Má anan so go bunús nuair a bhíos chuige dardaigh meas chuilethart. So is go luúa níos sanna furas an cléicáin ar bhí na Gaeil Óga. So is eiste go nuair greibh mé tréis bhí mé ag stadéir duine bheith cuasaí breis stadéir a bhí daoine ag gnám camerá ach ag gnám céine lasmóda sin níor a bhéon dúlgus orm ó thaobh cuasaí Jonacha a chur a bheith bhí mé tréis airí a scoile choiste. Bhí mé cé go rúir mé nach raibh méid mór an crunithe bhein ag reintóirí firmáilte agus bhein gníomhach le go leoradí ach níor chacha mé bheith coistí firmáilte seachtainúla a bremise. Ach, so bíonn tú rála féin gúil tú rótheán agus dóil am féin tú lá foiinemh as freisin. Fáim foiinemh do creite as, Tá sé is ionta go nuair a bheits a rucht gúil tú gúil an idir gníomhaíocht an pobail is mó gúil mé idir gníomhach lá tá siad na bheithedís na trochatí agus le duine atá 67 bliain a díos is ionta go nuair é bheith sa rucht sin. Nuair a buíoch na Gaeil Óga níor bmhóigh mé an dailt íse comóras a bmhíim fi láthair camera go macánta. Tá bhí bugad mór os é bheith chuige chuig go dtí luas seacadí. Ach ag gnám céine hanging in there agus tugann si sin fuineh dom cinnte agus sin na daoine atá óid daoine dearan na néige lua fehedí tá na dúthláin ar fad sa saoilecha ceirí svéid agus a svéid le leir ar bhealach be leis an dúthláin sin agus ag nám céine iad spreag ó thaobh na Gaeilge de ó thaobh aclaíochta de agus ó thaobh an tuiscint pobail. Bím scansí beagán ar level ní duna fealsúnach mé a úsáidim an bus go minic ní fiúdulaisteach go lár na carach ar cháir a heile agus bím ar an mus go minic agus nuair a bhíos óg bhíos arála ag an tús maidir le dulaisteach go lár na carach mar gáilta scoile. Inis nuair héimeisteach ag gnám sin bhí chuile na caintla chéile, ba chuid an choúdra a bheith ar mus. So bheith an stúrthar busdal timpeall a caintla daoine cabhail tú a dul. Agus bheith córátí ag daoine, bhí an pobail umláin difriúil. Inis bín chuilechan ar an mus ag le thaobh an fáil. Mé héin san ardamh, tá an galar ar an méin. Ach
Fáim just beagání beag búra hí cén tora a bheits sin fad an sais an brise síos choúidir an idirgníomhaíocht pobail an caint a bhíon asúil goin an sais an bailach go bhorbraín páistí agus dégáirí agus daoine na lu fehadí an sais cadre bh bhíon aáil a daoine eile. Mohím gohfuil a lán sin. By the way, níl mé smínig siir glas crice bhádúing. Ní mé sin ar chorbe. Tá an irid sin rudí, atá fiosathe. Is ionta chun rudé na manthá síalt, is ionta chun rudé an bailach ar féile sí síos agus brenn ar Netflix in éis ní gadad brenn ar stuff beidir nacail simna leid go ar an televís. Nuair rugach mission ní a bhéin televís a bhain. Nuair a bhís na fáiste óg is cuinnam go raibh mo chóir an béileras bhíh matchid déir siúla agus de seo fér. Bas counter looked hybrid bháthair but bhí chúlra buc go maithicé agus bhí Gaeilge fada leabhar mé le maithir agus is cuinnlam a bheith brenn ar matchid today ní cuinnlam cé níos 6-8 chuig sé better agus leannig mé staach cósa bheith doras go brenn ar matchid today mar bhí sim go a sacr go agus deirech an tráchtara. Oh yes, what a goal! Agus mionníim go hála seo, is cuinnlam go solir ceist a chuirm a bháthair. Ma'am, what does yes mean? And just dúirt a bháthair, gan smaoin of dúirtí, it's another way of saying yeah. Dúirt me, okay, slám mé lom. Ach tá sé sin fér, chuir mé ceist a bháthair, cad is bríla, yes. Agus, so, bhí gá rud I gceisian sin domsa an rud eicmach agus nosreacht teangan a bhí cosmíontar bhláat lia deir mi sé gána yeah. Agus an tarna rud ná beidir nach raibh de bhágur méid an Gaeilge alert teach chumá nach raibh mé fáilt umlán tuiscint ar an teanga agus smínim séir sin mar rud ceanúil ní mar tá agam go meach daoine áirithe deirech gad ní bhór mé an buntáistí saoile bhíom ceapan se go bhór mé méid sin severas de bhar gur hála sé sin dom gur hiig mé an lá sin raig an tábhacht atála I gombardála yes agus canúnt flaat lia an severas atá I teanga ach As aber a brenn siar ar an 2 bliana déag atá caite le Na Gaeil Óga. Bhfuil éon rud I dhéanamh difriúil? Yeah. Well, see, ní raibh smachta goin umlán na goin ar an bailach. Hiige mar é seo, by the way. Hiige agus sílim gur tuige go generalte, choúgus a buíon an club, ní bheith smachta goin ar an bhorbert. Nuair a cúmar na pléile páistí faois, mar nuair a haintú pléile páistí atá 4-6, an bhblionn dá gion tá tú pléile páistí atá 4-6, agus an bhblionn íag, agus an bhblionn íag. So go bunú sa chánig forbert an bhór an topic oring agus dag sé sin an dúlánach é beidir agus fós bín kaint down an é an bailachas fear go mé annach chud clubbaní dearing forhór na clubbaní sa dé seo ní bhíon fórna a cofi 10 héide dóid 3 cairde 5 séideach bíon fórna go 10 dóid cairde séideach agus níanaan si sin duchar ar bit de neart clubbaní faoin déir agus uanta chum ceistir mé a meach mit níos fearras an díirú ar sin so bheith panel níos smógain ag gacís grúpa agus bhuineach sé a lán den brú den bhanistéit agus le héadí. I gin an céine leidáach sé mé daoine a bhí gníomhaach sa club agus leidáach sé mé daoine bheith a Gimmerton club. So agus chuireach sé páistí ára bhí bhíhúntáiste nach raibh trééis forbert go tapig agus so is maithan rudí go bhfuil sé dinta agus cinnte go bhfuil sé dúlánach. So tá sé anna dhéon ar chulahain. Aber rud atá chinlíonn simúil is annach chuid in a rudí tá tú tar éis tagart de rá agus an sin rinne mar sin agus an sin rinne mar sin is clochmhéalta an tú féin a bhí an. So ní hé just tá chun cumann faoi ís a churbáin is freistal ar cruinnethe daoine rá leat nó níl chun éirí leat daoine rá nó níor bhalam go nnéanana tú sin daoine eile rá ceapan bheith sin go héintach agus is a dul amach go chur struchtúr faoi ís ar bun gan páistí a bheith géin duine gan
aithne daríir a bheith heag mór an na daoine réon duine bhí fiú na choní sa counter, agus is dul sa seans. Just a scapa bilóg agus féach cad a thar líon. Well, bhí an pointe dénach, like, bhí teangháil a goin ceart go leir, like, bhí teangháil a goin trí na scoilní, agus fuairmar, like, is fiúar á, gur fuairmar tací a réonach ón na scoilní, like, príomhidí ní luha mé ní siad ach roiint an príomhidí in san ceantar tá sin trééis bheith ionach bail, mar tuigeann siad san an tábhacht atá baintach le infrastructúr Gaeilge nó deisinaí leirthe cumarsáid a Gaeilge lasmó den lá scoile. So ní léon doubt fí ach bhfuil takeíocht feite goin uthe agus ní raibh a dul isteach sais dail an teangháil sin leis an pobail ach tá an ceart agat, like, bhí sé leathheoranta sa go ina Labhraíomar agus is tócha go raibh an táring go raibh cineirí, like, nar smaoiníim siar nuair a bunaíoch an club, you know, sílam más búm a chuimhne ní a bhéine th trocha an gcuiste, agus ní hílam go raibh mór an taoine th fethe cuaig an gcuiste. Is cumhnalum go raibh, you know, néidir fethe hain mar an ísgrúp a de formhór na nifica spell chuiste. Sílam go raibh eisceacht amháis ní cuimhnalum céhí an. Ach an rufaí go bunúsach na daoine óga Feinneadha is féidir le rud a bithe bhaint amach. Agus, you know, nuair a bhíim se smíanam siar, oh God, you know, tan saoil ahrathe, nílam se rá gohfuil an saoil san látá nniu ar an mórchuid níos massa. Tá mé just rá gohfuil se anna dhifriúil agus roinnt an rudí nua. Beidir go rudí gur féidirling an na rudí nua nachhfuil chun ar lasa gur féidirling níos mó dhéanamh chun an duchar spreagann siad ar chur ar cheall, agus na rudí maithatá sa saoil cortan céad. Like, mar hampla, Éigen cé crinú lorug mise seoltaí na níní a bhí láthair agus scribhad am go ruirta éigen lom. Céim fábhar tú géirí seoltaí, agus tar mé bhfuil céim bailach úla mís chun teangháil íon, agus dúir si tíir mís WhatsApp group, agus tuir me sé cad é WhatsApp group, agus rifte na smaoinigh seo 5 bliana déag gadam sin 5 bliana déag hin agus camerá mé Cruthaigh WhatsApp group so hin, ach an nuair fí ná bhain mé le lún eile ní léint out faoi, agus ní raibh mé a daithí ar neirdaach daoine le laptops agus i descríbhní an tuairiscí le líon crunne, agus gur listí gníomhaí bheith ann rather than, you know, play, you know, turret ar an play. Ach, bhí tú rá bhí réine atá smaoinam bhar aon rudí dhéanamh an rudí airing sin, you know, maidir le Cruthaigh, ná an rud atá tábhacht a faoi ná más duine thu gúil simagat san Gaeilge. Bhfuil mé eiste go leir le beirt ar an mus arúin. Bhí ar a caint Gaeilge lena chéile. Agus thosaigh mé caint le, ní féidir bí mar an bhean arálam. Ná céir an ná duine seo, but duine mé a gánaí. Agus chur mé ceistir a carabhastág is scacard, agus is beirt a bhí duineh na háteiste, tá duineh na háteistim léana. Agus bhíidir chun dullisteach go dtí McDonald's, coolla mé an córa, bhíidir a dullisteach go dtí McDonald's tuis go raibh an clár nua fógartha bheith in Gaeilge. So hastig go an dul ag áardú an stuff as Gaeilge. Agus so chur is ceistir a car elm siad go Gaeilge, agus ní le bhéin cúlra ar breise a caithí gúil sarmhúntáracha I mutha Woolston's College gom leis céil, ní féile mé úmnú gheart Woolston's na cé I mutha in Kildrahid, agus beirt gur taobhúntáratá cótá sin sé le mulla go mór. Bhí Gaeilge bhaithe mert chun ní raibh siad riomh san Gaeltacht ní just beirt go raibh spreagach ó thaobh úsáid na Gaeilge de agus a dail míad hain, agus bhí Gaeilge lífa ag an mertacha agus i dul amach chun McDonald's as Gaeilge de bhar an bí clár nua. So agus tá puinte lán-Ghaeilge go man isgur mé rá dómh siúd a bhfuil simach go bh taucí na Gaeilge an tá. Oh yeah, so daoine, you know, mar hampla, so tlacham leis gúil neart daoine cosú leis an méir sin sa saoil, agus an buntáisteach ná gúil beirt a gceistin sin, agus aine tá géirí rud éigean a cruthú, you know, credum hain gúil duine bháin eile ní gá go méid siad omlán gníomhacht leis an rud ach go méid siad go méid tú in ná brainstorming íon a bhláin céad rud an tarn rud ná, you know,
Déirigh ar an rud agus creid gur féile é bhaintach mar ní tharlóí gacrod go siimplí be thu seall hí seall ann ach má credan tusa gin iarraidh leis an trí rud ná má tá ar an móthir má tá rudaí tá beaga gur féidir a bhaintach tá bíon an dáthúir an bhí seo agus ní aon tíim leis an tarna ceann an túramatá a gomsa agus is teanna gur fádaí nudaí go bhfuair mé seo ná deireh sé gáí mas féidir buin na beaga a bhaintach ar an móthir buine amach iad agus tugann sé sin spreag chun an mór aim a bhaintach Tá daoine eile dearnan go bhrachi tú síos cul-de-sacs agus nach muin siad leis an ábhar ná teir síos cul-de-sacs ar nói teir síos bórdéon má ecinn tú go bhfuil i gcealach ag lonrú ag deir an bhór sin buine amach an spruch ach má tá bail cul-de-sac cúlaigh agus teirráig ar an brí bóthir a ríist so ach an nudas tábhatí ná go mé mission go gat agus go leanaí tú amach na céimení agus má tá daoine a rinne le héadí hena féin nuair bhíos a baintach le mar hampla chláiste chu slife hí Tony ó Leamhcán hí sé tréis bheitthe plé le ghfuil chláiste de héide agus hí múla acu siúd chun an chláiste sin a bhaintach agus nuair a bhí marna plé leis an ráinna dacha sé puinte éigen dúirtelín Tommy de Géirí figúí agus gacrod agus churas léachar ar Tony agus tháinig sé trasna go dtíon Parmesan House a Labhraíomar agus thug sé sin an de tíiritas bhí a chuisiúr. So go macánta ní ar na muidna ach an counter agus na figúí a lasú agus ar nói thug Tony 8 an lá sin mar nuair a bhreanig mé bhí na figúí a gcuine beagání beag níos dóchasí ná na figúí bhí a chuisiúr. So is cuimhin am tréis an crunethe sin thug sé spreag mór am tuisc go raibh airde le siúd rud a bhaintach go raibh argás níos láidre agus cumála sin go raibh siad san tréis roiintha hebre íanamh chun creata go chuir le chéile nerv gá dúinn íanamh. So má tá tú pléilir a bheith an a cruthú feic níl mé rá nádin an botún go leanann tú go dail rud atá an hena féin. Feige má cadíd na bónaí agus na luchtaní atá an rud sin agus forbar din tú ein orbert chun chin tú nach leanaí tú na botú nach go leanaí tú na rudí a bhaine goach. Agus caiithfú rudí a bhaintach le Na Gaeil Óga scoilóirim sé eile tá ilomad rud bantamach go cén scéal amháin meas tú atá taréis a bheith ar an scéal is cabhraí duite ar an eistir sin. Well, is dachar lum leabhart fí bhí sé dachar sa leabhart fu a tain. Well, is tócha go cabhraigh sé lum gur tugad scilliní áirithe dom mar hampla níl mé go maith scríomh tá mé an caint deirtar lom gúil mé an sais díirú ar aigen agus éhrúcan cin agus go bhfuil méid áirithe tréimh sí cinnachta gom. So bhí an tarm nuair a bhíos in águs agus a gunnar Na Gaeilge. Formar chuann sé sais démar an nachhfuil níos mó béim ar fisátániu an ar cuasaí cinnachta ó thaobh dhéarú ar rudí a bhaintach nuair a tháinig chuimisteach an águs agus chun Na Gaeilge bheadh mé dtí dul cuasaí a lúna an tamar fad nar tascan go féile le lán an álas seo ar léine ach formar cuasaí a lúna a bhí an nám na muthúcháin a bhí a gcuin a chur i bhfuirm gníomh agus tuigeann gúil sé decoréis sin íanamh ach Ar sampla thuirtum de chud atá gceistin sin. Well, is cuimhin am thaobh PR de gur thug Leamhcán Lán-Ghaeilge a bhí i gceannas ar Cardiff Public Relations thug sé caintúing maidir le conas cadrapáid bliain conas túhéin chur an núil den phobal. Gus bhí léimar aus, bhí dhéagar sort teanga né agus is fearr gnóid d'ardchaid an a bhí ann. Bhí an conraig éige nám le hain na nótaí don banceanis. Agus bhí an irid measa go méir mar chuine agus bhí léim tháinig sé thugging agus deala mé go thomláin conas chur a láthair dhéanamh an lá sin go macánta agus
ceann rudí níana mé riomh darú ar, bhí sé mé ding, nuair atá tú gé rudhéig na chur láthair na man chumarsáide. Gur céó ábhraach agus mí ábhraach gur féidir le a bheith faoinród. Agus dúirt sé sé có siimplí nuair a fógraí bhí buinte gom le seach na Gaeilge gnám, agus is mar cuid an nilúint le seach na Gaeilge go bhfuair mar líam. Agus dúirt sé, is cum cécho mágus tána scéalte a gcuibh faoi heachta na Gaeilge. Má hitan Etzelhan is sráidí chonal an lá go bhfuil si bheith fógart an rud sin. Níl sibh chun héon febliíocht altó, agus dúirt sé so tá sé có randamach le sin agus ri sé sin lom a gánaí. So, bhí ní glíim doing hí, conas pressráte sa dhéanamh, céanúr, cáthát, céan duine na W's a fád méile. Agus an héis, agus le héadí siúd, agus thug sé cuas, agus tríos gáthir lí gach duine dag an seomar sin, bhíidir ilte ar caidan dochrete, mar bhí mar a plé leis an duine go raibh an banceanní spéidir ceanna na conairí is tábhachtaí sa tíir gnám, go raibh an duine sin a meas go leir eile gur bin ceanna na conairí bhíige agus so sin saisród is cuinnm gur thug Gerald Denver caint doing Mícheál Murachú as chúlra daoine a bhí ar ard caidan mar chaintóirí agus mar smuintóirí agus gur bhí nó saonig gnám sin agus den bhí bun smuintóirí cosúla mé heachtain ó chailí ó héamh na telefíseide. Bhí annach chu taid agus obair dintige agus statisticí dintige bhí seasamhaige mar smuintóir ó héamh na telefíseide agus ar nó an bun smuoine bhíige nach gur ahar cluine é nach raibh orthu a freistal agus gur bhrú sé an teachtrach sin go láidir. Agus so bhí sé éascorm sa mar gníomhaí bheith gníomhaíocht ar sunra bhéigint nuair a bhí smuintóir cosúla mé heachtain ó chailí chun an taobh fialsúna den rudí dhéanamh, agus den bhí daoine cosúlapáir go snodí agus luigh mit más a thuca agus léirí ar an taobh eile gur daoine gníomhathe bhí ionta siúd comma a bhí in an mé a chur mo thuimhnas. Agus aber focail amháin is dócha cúla tú fú féin thar na mblianta is dócha ná tomáta agus tá tomáta sin ann. And ceannarí tá mé feisceantar mar tá mé leabhart le daoine is sin is dócha beidir an rud atá commónta ag na daoine ar fad atá a plé le Cruthaigh agus tá tomáta sin ann ar bhealaí is tá relentlessness freisin. Carás a hagan sin? Well, sé simú donnach a héile fearínta eile gur aibí mé go leir facta sí hard a blinta go hard an factas náisiúnta telefíse nar a bhí mar géir TG Cardaid. Is cuihann nuair hí cúpla mion cháis an níor riomh ó chaid ceart rud a bhí sais trúbhéile ar bhealach na camara méid sin am plé leis factas telefíse nuair a buine amach níor hí mar síos riomh chun cúpla piontáil le chéile mar grúpa agus é chiúra eiste glór ach hí me héin agus donnacha íomháin agus bhí mar a pléis sin céim fá ar buineach amach é agus tuairtúnacha de seanna implaí passion. So sin fear bhí deithnar ar an gcuiste a gcuin bhí néanaar a gnám gur raibh páistí a tógach le Gaeilge agus hiig an deú duine an scéal go má gur raibh na tiismathirí sin gur de phobal na Gaeilge na Gaeltachta iad hí idir tiismathirí i ggéirí go mbeadh páistí le Gaeilge ag go baile mar hanga tailig agus gur raibh sa rucht gur raibh busca sa chúine sa teach gur raibh tionchar dochreite cóir an glún sin. Bud aber an tá a dulasteach a chuine scéal bhunú TG Ciarán sin agus beidir ag stad ag an tópaitheoir gus lerómad faoi sin ach sin sampla amháin agus hagar tú de chuna bhunú seach na Gaeilge sin agran elevator lá eile agus na scolanna agus sin agran elevator lá eile agus tá Na Gaeil Óga agus tá ilomad rud eile. But an passion sin like bíonn sé daoine áirithe go chuna factas amháin nó go rud amháin tá sé taréis a bheith leat a ríis agus a ríis agus a ríis agus a ríis like bhfuil an cabhas a hagan an tubair passion sin. Cad é dhéanaan thu an is féidir ó rá nachhfuil tú difriú ó tá tú difriú.
So cad dhéanaan who difriú? Yeah, níl túram a gom, you know. Ní sin le rá nach bhfuil na mílte daoine a muhin sin atá cosúil leat ach tá rud éigen ann. Just right, caithfar é dhéanamh. Yeah, is eisiau rud é ní féidir ní féidir le mé bhíanú. Beidir gur mach le maithar mé, deirech daoine orthu. Beidir gur raibh an tarlam, gur luigh mé gur raibh mantóirí agus tulú cardilum gosú le párico snodí agus in sin, donna go héile agus Gearóid Caroline cumrád é cheasamar go léir gúlan le gúlan. An tá rudí sin ar fad tá siad anna cabhrach. Ach dú síon tú is dóch Romeo gur gúisi tú ar maidin agus is a brand-new sús ar hypothetical Everest a bhí tú. Le cad bheith tú rá le féin? Gaeilge Óga. Agus má bhála. Sin just có siimplí le sin. Tá. Just dul chun cín, agus bhfuil dul chun cín am. Yeah, agus mar deirech an snurach má tá mionbú ní an seohas an siúd buin amach iad agus na mionbúní nuair tá tú dul go bar Everest ná feici tú cnuchos de cór agus ceapi tú gur sin an bar agus nuair a hagan tú go bar an cruthán sin deir oh my god, ní meach trééis sin mocht defin géit an bhealach tardín seo de gatain atá ag drapa craig agus an bhealach go braníim sin wow, na crib sin go híntaach an is cá mé nó go bhín geile le ar rappa whereas agus aber ar an astral le Na Gaeil Óga bhfuil éon kind of cuimhnear le I heasna amachtait mar tubar dóchas. Tá lán lán ceannas má mar tubar dóchas. Is tócha just an fása tá take ar an structúr faois agus gúil daoine cosúla úna níomhaí agus Ciarán óman na pléile fána agus Amraí agus eile héadí gur bhfuil daoine agus gur tháinig cineirí cosúla Gráine agus Helen a plé leis an bhrin is sinne tágain agus gur agus Louise agus go chuinnig sin a misneach í bhán gur chuinnig an grúpa sin a misneach agus gur lean siad san tá siad lingin is 10 gábhlíon 10 sílim agus is daoine ionach a fadaíad agus gan Na Gaeil Óga ní bhain treis búla leis na daoine sin ach go héamh na Gaeilge is ionach an rud é an survey déirnach a dine go héamh leirt Na Gaeilge be tháinig leabhcáil amach anmha sarva ó héamh méid na naoine leir na Gaeilge. Agus ar nói bhí Na Gaeil Óga ionach mórtasach as bheith mar chuid den pobail sin na Cruthaigh sin ach ní airna mar é sin linghéin rinne mar é leis an obair Na Gaeil scoil. Ach dá méachart tóga ar ascaí rud amháin nar smaoiníonn tú siar ná sin anrad an anam. Ní raibh rud amháin. Tá míle rud smaoiníonn mar chúlíonn a fórrónam ach nélis ná bhaca méile héadí riomh. Smaoiníonn a bheithe plé le lads óga nuair a tháinig siad isteach sa club agus na dúthláin go háirithe páisí le dúthláin. Smaoinnig tá méid sin rudaí go bhfuil dinta goin atá ionach. Ceapan gúil sé ionach an dearcha atá goin na haimh luigh mé hena féin fhí bród sílan gúil sé antábhadach go mthóid I dosach báir mná go bhfuil fáilte rompa I gimmert sport nuair a bhíos óg ní raibh sé sin fér agus an tarna rud ná go mthóid daoine nach bhfuil ar éon go bhfuil LGBT go manúsach go méid fáilte rompa mohím anláidir faoin dáróid sin agus mohím gur bhfuil airthilling iad sin a lábh seáil agus tá an méid sin rudí smaoiníonn mar an leibhéil amáíochta tá airthilling a bhainteach tá sé do chreite go má Steve Donahue agus ní sé dháildrethe bheithe mór an barc agus iad ag fáilt scórnaí ar ardchaidán agus immert ar ardchaidán. Rudaní chéile tá an irid sin rudaí pointeach ag an lob seo Na Gaeil Óga tá cúpla rud gach bliain a dhéanaan mar so mé fiú inné ag an braid I Leamhcán
buachan dúis don iritas sa fráid is bríomhre is sa counter agus meam gur léirú iontacha sin an Feinneadha tá ag daoine súla Nicolaom an marúnaí an club i gaigur an rudaí seo agus i cinú go méid an beag sin le feicáil agus tá 15 bliain an bhód ag Na Gaeil Óga is. Cén aisling is fiána tá gut an club? Well, ní gá go méid sé fián an aisling ná go méid club hacha goin go méid parc Leamhcán fi Gaeilge goin agus parc fér goin agus go méid siad sin in éonrúáin más féidir beidir nach méid sin in déanta agus go méid struchtúr leidir faois agus fásta goin. Agus an stuff a bhain in na fergníomh, cén fágil sin tábhachtach? Cén fá nach féidir eistr martá se go bra tá dóthan spás uair cluichí? Well, tá cúparrád reis a hebh airgid is de ní lein chéile leis an méid airgid tá míad ggécha hebh céiste a chu nuair is tábhatíí ar fan ná is club Gaeilge muid. Tá ionad amháin Gaeilge tastáil doing gur féidirlín 70 agus go méid ar compáirt agus i pléile chéile trí go méid infrastructúr Gaeilge ann. Agus tá sé antáfad cumá ó héh an spirit sa club hain de. Tá annach chuid cluban í eistú go leir go mthíonn choláidir faoin rud nach naithníonn siad gur club umláin thu gan an chuid sin an struchtúr go bhéh seomní léis de go bhéh de far céin taobh leis go méid tú an nám goil tú ná cihol go bheith go trééis bhí mé rá fin táfad atá me ná bheith gimmertling agus tá sé ionach táfad a go míhantáiste ná go mbeonn siad de tréinála páirt na nisce chuid éigen den bléin agus níl ciholcha ná fiú lethir sa fáiltáibh in san an bhfuil siad a gémart agus darlumm sa gúil sé scalan na gúil mí fáchas lucht nach féidir in infrastructúr. Tás go héh commógéochtta de go bhfuil sin nach bhfuil sin na gceiste go héh na pelle de agus is mar sin natá sé an tús a gin agus caiimiid ruí mar sin orbert agus an ru eile an ní acha mótleún an taobhstig de Jim riomh ach tá sé riachna go méid Jim a gin agus go méid balle a gin le imáíochtta de go méid páistí agus na déanaine fásta go háir na páistí go méid siad ná dul agus na skilliní. So tá an ile hais rud meascathe isteach le clubthach ní ddéireach struchtúr strain atá gceist is rud é atá anna bhunúsach agus atá riochnach doing. Ach an nud is tábhachtaí ar fad a héh an club de is club Gaeilge muid. So táid ar lán-bailí tríd in Na Gaeilge tá lán dúchláin ann tain tú agus tagan tiismathirí i play agus card in Na Gaeilge agus daoine nachfuil Gaeilge chutá a géirí Gaeilge elam agus tá sé anhéachar i cin tú go leabhar an daoine Gaeilge. Tá go seo dúchláin ar linge ná na daoine mar hampla scoláirí Gaelscoilní conas is féidir iad siúd a chur a leirt na teangan mar nós. Na daoine a chur an aithnar a chéile trí Gaelscoil go méid siad i géirí Gaeilge leirt nuair a castar a chéile iad a bob nu ar far gimmar nu éon síomh eile. Tógam an sampla mar hampla. Agus ní mé géirí bheith cabhanús ar éon drám eile ach bíam se plé le go leir réimsí saoil chuirmid mar sin é. Agus búlann tú le grúpaí daoine go bhfuil beidir as deithnar go gastarart go bíon 5 le Gaeilge bha, 4 nachfuil Gaeilge acha. Agus is a mér le 100 géad a bhíon an córá sin. Ar nói bíam hain sa rucht gur má tá teanga cóúdar a leabhar an Gaeilgeoirí béle, má tá míad ggóúdar i cainte ggóúdar béleirí mar caiimiid é sin íana mar níimiid géirí bheitreach féiseach. Ach nuair tá míad a caint le chéile is Gaeilge leabharmid ach nuair a tharlíonn dígar ní nuair atá 5 agus 5 trontín córás da go méile agus an tora bhín air ná gur béle an teanga cóúdar a bhín ann. 3 rudaí a cruthú, rudaí nua itá i Gaeilge bháin. Fágann tú sa rucht go bhfuil an 5 sin le chéile ag duineh pe rud atá uthe agus tá siad á dhéanamh an Gaeilge. Ar nói níl siad i ggéirí an 5 eile dhear amach. Seo tarna dúchláin atá gain ná an 5 sinna áit
chun a gáin Gaeilge elam chun bheith I géirí bheith inar gá lúidir mar Gaeilgeoirí. Is fualam nuair a deir an daoine faoi lucht leabhar na Gaeilge. Nú búlam a chlistáil go gradach éine go bhfuil Na Gaeil Óga lídist. Is sé an rud is lú ó lídism atá siúil ag an glob seo. An nuair atá muid na duine ná tá muid rá seo freastal phobal na Gaeilge, seo freastal dhaoine atá bheagáí Gaeilge tá géirí éabsú, seo freastal daoine nach bhfuil éon Gaeilge có tá géirí éon, ach tá muid á dhéanamh trí Gaeilge. So ní muid chur agus bacordam rá, gúil muid chur freastal fáil dhaoine nachas an iad, agus gúil fáiltas fithiróm bheith I gimmar clúthaigh Gaeilge trí Gaeilge. Níl muid géirí bheith cosúla club béirle a dearan well. Immer Berlin, ní lein rud eile le duine bhagat, sin é. Tá míad na géirí bheith ag freastal, so tá daoine cliste go mar rá go bhfuil míad a lídist. So Wallart lán, is muid an rud is oscailte in éireann, an club is oscailte in éireann, be aon duine big sin an Gaeilgeoir nó na Berlár, tá muid ná an dáibh. Má hasí nó a bheith gimmertlín gan Gaeilge, tormí deisinaí acu chuní a leirt. I cluban ní Berle, churann siad freastal fáil trí bhéirle, agus má tharlaíonn sé go bhfuil cúigear Gaeilgeoir mascile, cúigear eile Berlár nó cúigear Gaeilgeoir iarraidh de cúigear déag is a méarla bháin a bheits an teanga sin. Agus níor cúla mise riomh Gaeilge a leirt, mar hanga imirthe ag cluban eile. Ní mar rá nach darlíonn sé, ach níor chúla mé lasmod an Gaeltacht, agus lasmod a léchar luchlaí a méil feirste, agus Gaeil na Gaillimhe I Gaillimh. So, an nuair atá mar rá ná agus ní deir mé sin mar vastal déanaar, tá mé rá go mar sin atá an saoil. Agus an rud atá siúla gine ná tá míad ag cruthú rud nua, agus is féidir le duine be an rud atá duinte a gine a dhéanamh I thain, agus go féidir le I gás club den cumann nua Glas Gael, mas féidir le cúpla duine áilt atá déilist den cuin ceap a hebh leirt na Gaeilge. Anna So, aber tá le an pléint an sin, tá le teachta dro ceann scríbe. Gá chéistéirnach, ceiste bar hain, dá bheith 5 milliún agat le chahabh taucaí na Gaeilge ládrú chud a dhéanach tú, cén rud amháin a dhéanach tú. Dhéananig éireacht na 5 milliún atá le planál san Gaeltacht a réiteach eiste go leir, mar ceapan go bhfuil an fallí atá an stát choras, I dtíanamh ó thaobh cearta phobal na Gaeltachta scannach, agus tá míad fácas ar go bhfuil tailig in san Gaeltacht nach bhfuil an ná I tithe a thógáil ar a dal féin, agus dá bhar tá si dul amachchas an gceantar agus tá go bunúsach tá aflandáil ar siúil in san Gaeltacht tuis nach bhfuil an tarigid má tá site agat mas féile le tógáil ar an site cos ná sé X mílte I ceannach. Ach an nuair atá an tá 5 milliún olmhór ag déanaí na site ní atá go úsáid, agus tá breúir a dul isteach go dtí na bailte. Ní tuigim an laig maidir le forbert bailte an tithe éonar má fin dua, ach ceapan go cór go mé gceisceacht I gás na Gaeltachta. Tá míad a chaint fí grúpa anna bheog de phobal, agus ní credan go chuireach seas go mór sin, don mór fictúir atá gain sa tír dá mar dí go raibh go ninach an rialtas cinenne go raibh cearta phobal leir na Gaeilge sa Gaeltacht níos tábhachtaí ná rud ar beheile. Agus cén fágail sin tábhachtach de fás na Gaeilge má leor clíomh tú? Mar credum go fad treibh ní mar agad darlach seo thiríthe, ach ní credum go bhanach go marí go marach an Gaeilge bheo mar hanga choulúidir go mí ábhrach dá meach an Gaeltacht marmh. Credum go dígar níg go rachfí beidir nach darlach sé láthach a cinnte credum go mí ábhrach gur próséis a bheith an agus nach marach sí mar le cinnte marach sí mar hanga mar bheith daoine ásáid mar tarna teanga ach tá bhí sé caint fí an córá tá a gine mar atá an seo credum gur fearmheagán de cheans go mé
mór an dhaoine ag leirt Gaeilge mar chéad hanga pobail dóibh má hagan déir leis an gaiiteach. Sin mthúram tascum de daoine as é an dáglaí sin ach credum hain gur tubar atá an gaiiteach agus credum go bhfuil si an lárna gur fad do hechaí na Gaeilge. Gur mágad de smuointí ar fad a reintain. Ceistéarnach gur fad a fad. So má tá duine lán le fuineh agus passion a géisteacht le seo agus tá siad chuirfút beidir i do counterátú a chuirfúthú ina counter i do counterátú. Cad é agus tá fán gníomhaire ach beidir mar an luigh tú féin nar bhí tusa níos óige hatan sé go mór leat nar bhí daine denna an smaointeoireachta tugus stúrach le trais. Té céin rud amháin gur bhíhann leta eáil de counterátú do chruthóidh den ag an eile trí gaige. Yeah, just confess solar ní deireachtaí níl rud ag dhéanamh agus nó tá sé tábhaach mar bhí tascum greibh go leir aines ach bhí dísport bhí seo habar mis na bhí sa óga gin amnar a hosig mé bhí mé séideag bhí mé aerogartaí nó bhí mé céan ó doctor néideag ní cuihanm agus an nuair atá ná bhí méid ar a daoine a bhí buairthe tuis go raibh an dailtaí sé idir me héin agus roiintin na daoine go raibh mé mór lo agus ní raibh mis riomh sa rucht go ruirt in éigenom duine sin. Níor hála sé sin dom go dtí go raibh mé beidir 35 dahad go réir den éigen nó éigen íanamh agus mion ruair a bhí an agus nuair a bhí sé tinta go bit Jesus bhí sé sin có seafáda just déir le gahan íanamh agus bin céad ó go hála sé níorúirt páirigh go snodíigh mar hapla riomhlum. So a cabhraigh leat a chud smaointeoireachta arbhar. Yeah. Okay, so cadí an ceist. So dá mé duine a muhann sin lán le fuineh bhí ag éirí cabhar le nachchuid smaointeoireachta arbhart. Cad é an rud is mú gur bíhann leta dá meid sé crutha trí gaige do counterátú. Pred mé gáinnig gur gábhheach leis an Gaeilge cóirt an cin gur cóir twin track bheith an cean bháin ná i brúar na dar choras agus an cean eile spreag an pobail lení úsáid agus deis ní úsáide. So ó héh an pobail spreag lení úsáid ná credan goil múna na Gaeil Óga a raibs le neart ó eile. So mar hampla is trúí nach bhfuil clubbaní snábha trí Gaeilge, nach bhfuil clubbaní ladóg board, cisfeile, soccer, rugby agus neart ó eile mar sin. Gar réir péire bacóir go méid infrastruchtúr is trú a rísvítarrá a méid 5 milliún agam beidir gaithín cúpla milliún de sin I dró ifig go Gaeilge cheappa timpeall ar gach scoil im látlí con infrastruchtúr mar sin a chur fáilte ar scoláirí na scolaní. Go bunúsach tá méid sin go bhéit fi dhéanamh ó héh agus roiintin na sport sin níl slú mór daoine I gceist níl dorán daoine so sin an céad rud dhéiring. Agus ó héh freistal ón rialtas de sílim gur tionsna bheith an hain é de daoine bheitthe plé le úsáid na Gaeilge leis an stáitchoras. Ceapan gur rud é tá involta agus bacóir de gatain le Gaeilge dhéanamh. Tá rud iarraidh tá fáilt go héasca agus rudí go gadaid bheith tríd faoi agus ríist is rud é go bhéiteach duine go háitiúil dhéanamh is spreag daoine le lehéadí dhéanamh ach tá beidir gur factas régiúnach nó náisiúnta níos mó a bheith I gceisian sin ná an rud áitiúil gur féidir dhéanamh bunaí club ladó board mar rud anna himplaí. Fáid cúpla duine le Gaeilge goil simachos an Gaeilge agus ní bun agus bar an scéal é ach agric Cruthaigh sóisialta siúláidsus na sléifte fiú piúnta áil trí pop-up Gaeltacht ach nábíoh sé sin mar sprucha an hain. Nábíoh an pop-up Gaeltacht ach mar ólant gur féileh a thocrú catá se bheith duineh. Tá géir gá le ócádaí Maramid sucky berle im látlí den chuide smá. So an tain bailach go méid deis ag aon duine Gaeilge leirt mar hanga pobail ná dúra ná go bhfuil siad gafail le grúpa, le agriocht, le cuman. Muna bhfuil siad leirt Gaeilge go bailile ar nói an rud is tábhachtaí ná Gaeilge leirt man nuair tá fáistíocht in éigean má tá comhlúdar agat, má tá lanún agat, Gaeilge úsáid agus Gaeilge úsáid na páistí. Tainte sin gan
gan éisceacht is sé sin bun agus bar agus níl bruntan is níos fearr gur féidir le a hort de fáistí ná sin ach an sin téir i plé le ócádaí sosialte mar is trí grúpaí teanga is bailach cumarsáide bailach leabhartha taintí agus tóir deis leabhartha do dhaoine ar nói tóir deis dóibh rudí eile dhéanamh gus le scríomh léamh agus í chume agus dáanta agus ruí mar sin ach ó thaobh leabhartha bunig rud siimplí go bhfuil passion go hain dó agus beidir cara leat imirt cartaí agus fair an féidir forbert wa sin ná stop ag rud amháin nuair atá a chohann daoine a go le haid a club ladó board agus níl ach beirt na ceathir atá stáil chun é sin dhéanamh agus is féidir forbert wa sin agus an darna rud ná déirigh ar ísgrúpa nuair acméir le daoine nó grúp ar le daoine ní acme is a gail cún atá gceist gom a grúp ar le daoine an buntáiste bhí a gcuineas Na Gaeil Óga ná go mí de plé le daoine atá aclaí idir haobh daoine fástaide idir thugte agus tro a chuig a haobh an páistí tá mí de plé le grúpaí ar le so is rud é bhín dachar go minic má agraíonn tú rud éigent go dití sé isteach i gataghráir tá rós scapathe ó thaobh meán internet nó go bhfuil daoine nach bhfuil i gataghráir le chéile so agus sin pointe anna hábhachtach ceapan go minic bíon daoine rá bhfuil rinne mé iarracht exí anamh agus ní raibh le mar cúgar áil ach sa ghír freistal ar gachtain a bhí siad so ní higann siad chunas go déiteach siad cúgar déige álas chuige ach is minic nuair a tain tú níos nidógach as tá tú freistal níos mú bíoh sé ar bhain tírólas nó ar bhain spéise go sé bhhad níos éasca daoine a bheile is mar derm go minic ar bhain páirsan na Eoin é bhhad níos éasca gáché duine spreag chun teacht a plé le club soccer trí gaige ná mar Eoin é trocha duine á chun teach a corcail chóra sin é ach an rud a chaid smaoine bhar ní bhaidún gáché duine chéad le riomh no ní ach an duine atá strachel deitnar áilting corcail chóra ceapach siad go sin ar fadar agus an rud chaid smaoine bhar ná má bhhaíonn tú club soccer just mar hempla bháin beidir an céadaithe go fógrítar é gur mé trúr na chuigar am agus mátá sin go hiintach agus gúil beirte got Samíní me gáí ná ag i 9 drasí is a crinú agus is mé an tain duine seo scéil fear drastlí is a crinú agus mé an tain duine a drastal seo chun gail go napáí go bhna níor tháinig irid agus duine bháin ag an grinú agus mar léirú ar an sais duine go mé plé le Leamhcán ahar cholamhharéid den scanán stúrthir nó léirthir an scanán an chalín ciún. Bhí mé caiint le Liam cúpa láí is an th piúnta club chunar agus dúirt mé leis gad Liam tá beagání díomthám bhí mé crinú an teachn se caiite agus bhí mé lom héin agus thosaigh sé búla bas agus dúirt sé sin é tá sé dinta chud a dúirt mé cat eis go agus dúirt sé well, sure brennig Gaelscoil ní cuimhin baróg ní baróg míide Gaelscoil míide gur raibh buinte lenne a bhunú agus dúirte lom go raibh sé crinú í bháin le sé agus bhí an scoil tosa ag ag an am sin agus dúirt sé sin é tá tú ar a mór ceart agus bin dear an gára agus tá sé an tábhacht tarlíonn na rudí seo a chu a thláid ná choúgus an bhunaíonn tú an Gníomh má dhéanann tú tanmhach é má dhéanann tú trí Gaeilge é nátár agus bhí leir béle caiisih an added value atá an rud ná go bhfuil sé trí Gaeilge so an aibe bhín go minic ag an rudí seo na ceapan daoine go gaiid siad bheith béisach nó féidir a Harlín dáibh agus bíonn siad a caiint béle lena chéile agus tréis blianan ní bhíon éine fá go mar ní léon sa méid daoine dullig rud nach bhfuil ag leanúnt na trádacha agus na choníalacha so an rud ná má aigríonn tú rud Gaeilge leabhar Gaeilge má hagann daoine nach go Gaeilge chur aigeí rangan í Gaeilge éiad chun go féidir le fille nuair atá gáhanna cá agus dre mar orbanín tú beit si bhéine an rangan í Gaeilge ach éigenn tús bheith grúp beag daoine agus leabharigh í Gaeilge lena chéile leigé mar nós agus mátá sé tanmhach i máid sé ó cethir go denar go fé go chuige chu tapig agus atá mis mé hasan seo agus gealam daine tá géist le seo dá monóidis
club snáve nó club ladóbord mar hampla ina geantar féin. Taimhistí de blian bheith iontas ormsa man bhfuil fethe duine ag ghlacha páirtin sin. Má thucraíonn siad cén má dhéiríonn siad ar éis grúpa ar scoláirí Gaelcholáiste sa cheantar iad spreag an dul lean mar grúpa. An tarna rud na leabhar Gaeilge lena chéile agus an trí rud na péidirna tá an daoine atá ganas ar. Go méid siad, chilled out sa saoil agus nach méid siad ag trid le daoine agus just go féidir le daoine teacht agus tanmh buint as an rud agus beidir piúnta áils le hain siad bhhaile éit ar na híthe agus nú cup an tae, nú caí, nú péród is míle agus ní aon doubt faoi má sruthaigh gur airigh leis Na Gaeil Óga dul ó dáreag neadar céhvé duine tá againn nach tá cinnte níos mána 500 beall againn fi láthair treis 5 bliana déag. Ní léon doubt faoi gur féidir le éinetá gceist le seo an rud céine i dhéanamh ar leibhéal áitiúil agus le haidh i bhaineann le aonsáis sport. Cool. Go mbeadh go Ciarán.